بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Тахана, иншааллахӀ, АллахӀ пурбанца вай дӀадоладеш ду المدود وأنواعها, аз озош доьшуш йолу мудуд шуй, аз озош дешар боху ду иза. Иза а цуьнан дакъа, аз мудуд а церан, аз озош дешар мудудаш а, церан дакъош а дӀадолуш ду вай, цунах лаьцна дийца, иншааллахӀ. Уьш мудудаш, аз озош дешараш тайп-тайпана шорта ю и бакъонаш а. Делахь а вай ницкъ кхочу барамехь дукха дах ца луш а, хьожур ду вай уьш дийца. Цхьа масийтта урок хир ю цунах, иншааллахӀ. المدود وأنواعها. Ал-мудуд, иза ас ма аз озош дешарш а, мудудаш, мад боху цуьнан цхьантарлехь хилча а, цхьаъ хилча мад ю иза, мудуд шорта боху ду. وأنواعها, церан дакъош а. تعريف المد, аз мад а, и мад а, аз озош дешар довзуьйтар боху. هو, иза, إطالة الصوت, аз озадар ду иза боху цо, بحرف, цхьана элпица, من حروف المد, аз озош доьшуш элпаш ду, الثلاثة, хӀула долу а, кхо элп ду уьш вай. Уьш вай хӀун дара? Алиф, вав, я кхоъ дара-кх вай уьш, кхо элп ду уьш. ХӀинца кхо дуьйцур ду уьш, элпаш. وهي, хӀинца и кхо элп хӀун элп ду? وهي الألف الساكنة, и сукун дина алиф ду-кх и боху, المفتوح ما قبلها, шайна хьалха дерг фатхьа дина алиф ду, шайна хьалха дерг фатхьа дина долуш дерг. Цунах а алиф сакина ду иза. وهي الألف الساكنة боху, المفتوح ما قبلها, шайна хьалха долчун фатхьа дина долуш долу алиф ду, сукун дина долу. ШолгӀаниг, والواو الساكنة, сукун дина вав, ساكنة, сукун дина вав ду хьуна боху цо, المضموم ما قبلها, шайна хьалха дерг а домма дина долуш долу, боху цо. Домма дина долуш долу, шайна хьалха дерг. ТӀаккха а, цул тӀаьхьа, والياء الساكنة, сукун дина я ду хьуна боху цо, المكسور ما قبلها, шайна хьалха дерг а каср дина долуш. المجموعة في هذه الكلمة, хӀокху даш чохь гулдина долуш я боху цо, хӀокху даш чохь. ХӀун дош ду иза? نوحيها. Нухье гой, نوحيها, ну аьлча нун тӀаьхьа догӀуш вав ду, шайна хьалха дерг домма долуш элира-кх вай, واو ساكنة، المضموم ما قبلها, шайна хьалха долчун домма дина долуш, нун тӀаьхьа домма ду. Хьи аьлча а я ду боху, шайна хьалха дерг каср дина долуш. ХӀа аьлча а хӀа ду, хьажал, алиф ду, алиф хӀа аьлча алиф ма ду, цунна хьалха долу хӀа тӀаьхьа фатхьа ду. Цундела иштта ду. Амма у, и, а боху, озадеш цу тӀехь сукун лору вай цу тӀехь. И озадеш цу тӀехь сукун лору вай. И аьлла чу. وينقسم المد إلى قسمين، وينقسم المد إلى قسمين. И мадда аз озош дешара а шин декъе декъалуш ду боху цо. Дуьххьарниг الهمزة, дуьххьарниг хӀамза дуьллу, хӀамзи баи ба, масала, шин кепара меттигехь а. ХӀинца хӀамза а ду, юха ба а ду, цхьаъ шиъ ца яздо, цара цкъа элпаш яздо. ХӀамза дуьххьарниг а боху, хӀамза ду хӀара, أصلي, шайн букъ тӀера ду хьуна, оригинал, аслангара эр ду-кх вай, шайн букъ тӀера а хийцаделла ду, тӀереана долуш, цхьа хӀума шайн аслангахь дерг ду хӀара, букъ тӀера. ويشمل المد الطبيعي, мад тӀабиӀи, гуттар а лелаш йолу мад юй, тӀабиӀи, обычный мад боху ду иза. Цхьа тӀедеана кхин хӀума а доцуш, алиф ва хӀа кхоссехь санна, хӀинца نوحيها дарий вай? نوحيها, ну аьлча мад тӀабиӀи ю хӀара. Ну, и мад тӀабиӀи боху, шен тӀехь цхьа хӀамза я ташдид, сукун ца деанарг ду, цунах олу мад тӀабиӀи. وما زاد عليه, цул совдаьлларг боху. بسبب من همز أو تشديد أو سكون. Я цул совдаьлла боху цо, يشمل, оцу асли бохучун чу хӀун догӀу боху цо, асли боху. Цо чу лоцу хьуна боху цо, мад тӀабиӀи, гуттар а лелаш мад чу лоцу аз озош дешар. وما زاد عليه, цул совдаьлларг дуй иза а, بسبب, бахьанца, من همز, хӀамза хуьлу иза, я совдаьлла хӀамзаца совдолийла иза, أو تشديد, я ташдид, я къовла хьаракатца совдолийла, أو سكون, я сукунца совдолийла боху. أي المد المتصل, цо дуьйцуш ду и муьлхарг ду. Мад муттасил, хӀоттаделла аз озош дешар, мад муттасил олу цунах. والمد المنفصل, къаьстина мад олу, мад мунфасил ю. والمد اللازم ю, ца оза, ца долуш йолу мад ю хӀара. والمد العارض للسكون, عارض للسكون боху мад, العارض ша тӀееана للسكون, сукун тӀееана мад боху ду, соцучу гӀаьман чохь йолу. ХӀорш шадерг вай дуьйцур ду, иншааллахӀ, кхин тӀейогӀучу урокашкахь. وسميته أصليا, ас цуьнан цӀе яьккхина боху асли, букъ тӀера аьлла, асли аьлла. Коренной эр ду-кх вай цунах, коренной олу цунах. لأنه, хӀунда аьлла, хӀунда аьлла цо, لأنه и долу дела, مرتبط, ша дехкаделла а, بأحرف العلة الثلاثة, гӀийла хила долу элпаш дуй цаьрца Ӏиллат, الأصلية, я بأحرف العلة الثلاثة الأصلية, ша аслангахь долуш долу Ӏилла, и слабый эр ду-кх вай цунах, гӀийла элпаш дуй аьлла царах. А, у, и озадеш долу дела царах гӀийла элпаш олу. Озадеш долу дела. Цундела, بأحرف العلة, и ша гӀийла хила долу элпаш, الثلاثة, кхоъ хила долу, الأصلية, шен букъ тӀера, коренной, шен букъ тӀера долу. Уьш алиф, вав, я ду-кх. Цундела царах асли, хӀара асли аьлла цо, хӀинца ба шозлагӀниг а фарӀи ду, хӀара дакъан. Дакъан тӀедеана боху ду фарӀи. Асли, фарӀи боху, хӀара коренной ду, хӀара фарӀи, хӀара тӀедеана ду хӀара. Коренной дац, букъа тӀера дац хӀара. ФарӀи бохучун чу хӀун догӀу? ويشمل مد البدل, маддул бадал чу лоцу цо, ва маддал Ӏивад чу лоцу, бадал хийцина мад боху ду, Ӏивад боху, хӀара хийцина ду, иза дуьйцур ду вай тӀаьхьа, уьш хӀун боху ша. Ва мадду сила ду, хӀоттал мад ду, ва маддул лин, кӀеда мад ду, маддул лин, ва маддул фаркъ олуш ду, къастош долу мад ду, ва мадду тамкин, чӀагӀдеш долу мад ду, хӀорш а шорта ду, хӀорш а тайп-тайпана. وهذه, хӀара боху, شجرة تصنيف, гулдина долу дитт ду хӀара боху, مجموع المدود, шадолу мудудаш, маднаш ю вай юьйцуш йолу, уьш гулдина цу чохь, وتوضيح أنواعها, цуьнан дакъош а билгалдаьхна боху цо. И хӀун аьлла гӀерта меттигехь а цхьа дитт диллина кху жайни тӀехь а, дара коьрта дац, делахь а луучун тӀехьажа дац шайна а. Иштта дитт диллина цо, и дитт а диллина, кху тӀехь цхьа цӀераш ду, бадалли, Ӏивадди, лийни, бу массо а маднаш ю вай юьйцуш, шорта ма ю уьш, церан цӀераш язйина цара кху дитт тӀехь, иштта диллина цара а, шайга хаийта дитт ду иштта аьлла, хӀара делахь вайна коьрта дац хӀара. Метта яздина ду, شجرة تصنيف المدود аьлла яздина ду кхузахь, и дитт мудудаш вовшахтоьхна гулдина дитт ду хӀара аьлла. Иштта хӀума ду хӀара а, юьхьӀаьржа кхуьнан мудудаш а, кху аз уьш дешар юьхьӀаьржа ю хӀара, цундела аса тӀехь сацор ду вай, иншааллахӀ, юха тӀейогӀучу урокашкахь, иншааллахӀ, и хӀора мадда ша-ша йоккхуш юьйцур ю вай. АллахӀ Дала тавфикъ лойла, والحمد لله رب العالمين.